Dyma sail y bartneriaeth rhwng y Brifysgol, Undeb y Myfyrwyr a'n myfyrwyr. Mae ein siarter myfyrwyr yn cynrychioli ein hymrwymiadau a rennir mwyn sicrhau bod myfyrwyr yn gallu manteisio i'r eithaf ar eu hamser gyda ni a chyflawni hyd eithaf eu potensial. Mae 8 rhan allweddol i siarter y myfyrwyr. Y Brifysgol yn darparu addysg sy'n ceisio cyffroi, ysgogi, herio a chefnogi myfyrwyr. Mae myfyrwyr yn gweithio mewn partneriaeth â'r Brifysgol ac Undeb y Myfyrwyr i gryfhau eu profiad addysgol. Byddwn yn gweithio gyda myfyrwyr i bersonoli eu taith dysgu, gan gefnogi lles a diogelwch y myfyrwyr yn ôl eu hanghenion unigol. Rydym yn croesawu ac yn cefnogi myfyrwyr o amrywiaeth eang o gefndiroedd ac o bob cwr o'r byd. Rydym yn falch o fod yn brifysgol yng Nghymru ac rydym yn rhoi cyfleoedd i'n holl fyfyrwyr ddod i gysylltiad â diwylliant Cymru. Rydym yn gosod gwerth ar gydraddoldeb, amrywiaeth a chynwysoldeb. Rydym yn darparu cyfleoedd i fyfyrwyr ddatblygu rhinweddau sy'n ei galluogi i lwyddo mewn maes cyflogaeth yn fyd-eang ac i wneud gwahaniaeth gwirioneddol yn y byd. Gallai myfyrwyr ddisgwyl i Brifysgol gyfathrebu â nhw mewn ffordd gonest, agored ac amserol.